Hata huhuasi pamasumasuon di gareja sian suhut paranak. Syalom, horas ma di hita saluhutna. Parjolo sahali, mandok mauliate godang ma hita tu Amanta na martua Debata, ala asi dohot holong ni rohana do boi hita pajumpang, i ma di bagas joro ni Tuhanta on, di bagasan hahipason. I ma tutu di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon ianakhonnami dohot parumaennami sian Tuhanta. Hombar disi, hami sian hasuhuton paranak, mandok mauliate godang ma tu hamu amang pandita, parhalado, suang songon i ruas ni hurianta on. Di panghobasionmuna, di na manguluhon i ma acara pamasumasuon ni ianakhonnami dohot parumaennami. Anggiat ma tutu nasida gabe rumah tangga sitiruon, siboan las ni roha di adopanta, tarlumobi ma di adopan ni Tuhan i. Di hamu na huparsangapi hami, raja ni dongan tubu, raja ni boru, bere, ibebere, raja ni pariban, raja ni dongan sahuta, raja ni aleale, tarlumobi ma di hamuna saluhutna raja ni hulahula dohot tulangnami. Suang songon i ma di hamu raja i hulahula na niambangannami rap dohot uduranna. Mandok mauliate godang ma hami tu hamu saluhutna di haroromuna di bagasan partingkian on. Rajanami, dung singkop hita sian bagas joro ni Tuhanta on, rap udur ma hita, i ma tu pogu ni alamannami, disi ma hita mangan indahan na las dohot minum aek sitiotio. Huhut manjalo adat dohot pasahat adat na hombar di sihabatakonta i. Songon i ma hata huhuasi sian hami, gabe ma jala horas.